Nyob zoo na, hnub no hnub thib 18 na, lub 11 hlis ntuj xyoo 2020 yom. Hnub no hnub vas phuv yom, tam sim no yog 11 moos lawm na. Hnub no tuaj saib av na, tus noob xav yuav av, yuav tuaj saib av. Tig mus rau sab pem no yog mus rau sab Hnub Poob no yom, Hnub Poob yog mus rau sab pem no na. Yog sab pem no ces wb tuaj ncauj ke tuaj tom no tuaj na. Nroos nrauj mus rau sab tim no na, sab tim nroog nyob rau sab tim no na. Nyob los mus sab tom qhov no ces los chaw, sab tom cab xam av nyob rau ntawm no. Ces muaj raws li lub tiaj ntawm no ces tso saib thiab saib puas muaj qhov siab li cas. Ib tag mev no yog 700 npaj, yog 20 khub 20. Cov nyob pem toj zog puag pem no na, cov pem toj zog puag pem no yog tus nqi kim zog ne, ib tag mev 800 900 1000 npaj. Cov nyob ze kev ces kim zog, cov nyob pheej yig ces cov nyob ze ces nws nyob nruab nrab ntawd yom, ces nws pheej yig zog. Ces ntsia saib na muaj li peb plaub caug tod av nyob rau no thiab. Leej twg nyiam av los tuaj saib rau qhov no na, los tuaj saib av yom. Tib cheeb tsam no na, lub kev tshaj plaws thiab. Sab pem no cov zoov sab pem no yog npaum li xav ETL no, txoj kev loj nyob sab pem no yom, ces lawv hnub ntawd ua los teeb npaum li xav nyob rau pem no ces lawv yog cab, ces lawv ua npaum li xav loj nyob rau sab pem no na. No ib txhia no neeg twb los nyob tas lawm. No sab nram no nqis zog, sab pem no kom no siab. No ncig cheeb tsam ntawm lub tiaj no, tag no cov tiaj tiaj tseem txhos nce dawb dawb no ces tsis tau muaj neeg yuav li na. Ib lov 20 khub 20 poob thaj tsam li 80 90 tawm lab ntawd, ib mev no yog raug li 700 800 npaj ntawd. Cov sab tom no neeg yuav lawm na, lawv nyob lawm tab sis mas ib ncig pem no ces tsis tau muaj neeg yuav na. No sab pem no txoj kev loj nyob rau sab pem no na. Los saib thiab saib puas muaj qhov haum siab li cas. Rau puag nrad thiab, saib av puag nram no thiab.